Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ifa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Pamenezo makubaka tikuona kuti khoti lakana kupereka belo kwa anyamata ena komanso asungwana amene adayasa sukulu kumene ku kasungu. Tikuona kuti ena akudandaula kuti anawa atu angwala kuira chabe, ena kuti pamene pasizidaende bwino anawa akadawaganizira. Kuti inu ganizo lanu ndi lotani pamene tikuona kuti khoti lakana kupereka belo kwa ana amene adayasa sukulu imene amaphunzirapo. Monga kumbusana pa sukulu pamenepa apadawonongeka zinthu za ndalama za mkhaninkhani over mamiliyoni. Tidaonapo makompyuta atayasidwa, tidaonapo staff room, tidaonapo maclasses awiri atatu atayasidwa. Zinthu zomwe makamaka pakadali panonso ndi zina zimene zabuka, zimene zikuchitika. Tikumaona ana akangopsa mtima pang'ono akuyasa sukulu. Tidaonanso Michiru Girls yayasidwa. Ataonanso school ina Kingston Secondary School nayonso yapangidwa chimodzimodzi. Ndi mlili umene wabuka pano, koma tikukhulupirira kuti kuchokera pa report imene ana amene wawa atengerapo phunziro kamba kuti khoti lakanisisa kupereka belo. So ndiwerenga report imenenso lalipedwa mumveka bwino kuchokeranso pa Zodiac online. Ndikawerenga report imene ndifunanso ndimve kumaganizo anu kuti inu mukuonapo kuti bwanji boma limene lipereke belo kwa ana amene adawagwira powaganizira kuti ndi amene adatenga gawo kwambiri kuyasa sukulu, kapena si mayenera kupereka belo ngati momwe lachitira. Ndekani maganizo anu timve kuti maganizo anu ndi otani. So report likumveka motere akuti bwalo la milandu ku Kasungu lakana kupereka belo kwa ophunzira atatu apa sukulu ya sekondari ya Chayamba omwe akuganizira kuti anatengapo gawo potentha wina mwa katundu wa sukulu iyi. Malingana ndi oweruza milandu a Samuel Chakudza, oganiziridwawa akuwayimba mlandu owononga katundu zomwe ndizosemphana ndi malamulo. Zodiac online yapeza kuti bwaloli lisanapitirize kumva mlandu mawa ndikuyenera kukayendera sukulu ya Chayamba pofuna kukaona katundu yemwe anawonongeka. Polankhulapo olimbikitsa za maphunziro mdziko muno a Benedict Kondowe wati kuwononga katundu wa sukulu kumabwezeresa maphunziro mbuyo, choncho bwaloli ligwira ntchito yake moyenera. Mu usiku wa pa 1 Disemba chaka chino, ophunzira ena pa sukulu ya sekondari ya Chayamba mboma la Kasungu anatentha zipangizo zophunzirira komanso kuphunzira zophunzirira komanso kuphunzitsira, komanso ofesi ya mphunzitsi wamkulu kungotchulapo mwa zina chabe. Tikuona tunkhani yonse ndimene nakhalira report imene tidayibweretsanso ndipo tidaonesa mafootage amene adayasira namene wa madzulo office imene ya mphunzitsi wamkulu ikuyaka. Nkhani yake kungosemphana tuzichiwa magesi adazima auzota nzeru zipezeka tiyeni muziwerenga anati kupsa mtima mpakana kufika kuti adangoyasa office ya makamaka mphunzitsi wamkulu komanso kuyasa zinthu ziwiri zitatu zomwe ndinakale zopanga cost mamiliyoni ochuluka. So ma student atatu amangidwa akamba kuti amaganizira ndipo khoti lakana kupereka belo. Sonyeza kuti ana amene wawa malo moti tsogolo lipitirire bwinobwino, ali ku nyumba bwinobwino, akakhala sukulu akupangira ali ku prison, zinthu zomwe sizidayende bwino kwenikweni. Kuti inu comment yanu ndi yotani kuchokeranso pa nkhani imene ndikuona kuti ana adawononga katundu koma ena mwayiwo ndi amene asungidwa kuti belo ayi inotu mukuyenera mukaone kuti mupanga motani. Ndekati comment yanu ndimve maganizo anu, ndipo ndisadachoke pamodzi pano ndingowerenganso ma comment awiri atatu kuchokeranso kwa amalawi osiyanasiyana kuchokeranso makamaka kumene ku Kasungu. Timve kuti abale ndi alongo akutipo chani kutengera kuti adaona komanso adayisata milandu imene idayendera. Makomenti ali motere. Uyu ndi Itaro akuti good zabwino. Rachel akuti they didn't know the each theory anaubusa zabwino.
ndi forgive kuti awafinye za hadi. Eliza kuti mean tags don't release them. I repeat, don't. Kuti musawatuluse chonde, musawatuluse after wonda anazi zathu. So tingoyenera tidandaulepo kachisoni kabwere. Comment from Eliza kuti musawatuluse timbava ting'ono. Love Mwati, let the minimum years be 10. Atengerepo phunziro kuti zaka zikati zichepere zimene angagamulezo zisakhale zochepera 10 amene wawo akatengerepo phunziro. Comment from Love More, uyu ndi ngwa akuti comment reader awatu angometa zonse mphana. Uyu ndi mlota akuti bravo bwalo la milandu kukasungu. After expecting the gravity of the distraction, please go straight and pass the verdict. If found guilty, mostly a maximum sentence for the accused suspect would be ideal and serve as a warning to others. Destruction of school properties and premises is on the rise. Zimene zizomaononga katundu wa schools kuoneka kuti zikuchulukira ndipo akapezeka olakwa bwinobwino amene watu apasidwe zaka zawo zingapo kuti anzawo atengerepo phunziro. Chabwino uyu ndi khosi masa kuti akumichiru nawonso tikudikira update tanakaleso kuti kumichiru nawo tsungwana amene waso nawo adawo cha makamaka hostel tikungotero khumu amene ndi khumu makasa kuti kaya kulozedwa kaya kuti kaya chani kaya. Chabwino akomenta Elias kuti maula. Chabwino how mitona kuti akagwira ukaidi bazi ngani yonse yabweresa ma comment iwa kuti asatuluke zaka zimene angagamule zakhale zochepera 10 amene wawo atundi mbava zing'ono ngani yake tu ndiyo kuti ana kukasungu pa skulu yomwe imadziwika ndi zina lokuti chayamba pa 1 December mwezi omwe uno tangoyamba pa 1 wiki atha yomwe ana atu adawotcha sukulu akamba kakunyasidwa ndi kuti adawauza kuti azilimbikira kuwerenga magesi atadzima komano panali kuti pachitika nzeru ma rights abwera kaya makendo ana aziwerenga bwinobwino iwo ndikupsya mtima mpakana kuyasa office ya mphunzitsi wamkulu komanso kuononga makamaka katundu ochuluka kwambiri wa mtengo wa mkhani ndipo taona kuti pamapeto pake ena adagwiridwa kuti ndioganiziridwa ndipo akana wapasa Belo. Ndipo mawali tikalaso tikuona makamaka apolisi atapita kumene kuku ndikupanga chipikisheni kuti ndikatundu wa ndalama zokwana zingati amene adaonongedwa pamapeto pake ndipo pamene anawatu angakhale akukaseva ndi zaka zimene angagamulidwe. Ndinanena kuti lekani comment yanu ndimve maganizo anu kuti inu muganiza kuti pamene papa zayenda bwino kukana kwapasa Belo kapena sizidayende bwino, ndipo taperekani zifukwa zomveka kudzera kuma comment imene idali yaja ngwema tidabweresa ndipo timanena kuti pamudzi pano timabweresa nkhani zosiyanasiyana ndale sports komanso entertainment, ndipo kuti zamakuponyeni muzingopanga like, share komanso subscribe. Until next time ningoti kumaneso nthawi ina. Tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe, chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino, kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.